seltskond kõigile tulemas. Miks me siin täna oleme? Teema sai just äsja kleebitud siia presiidiumetsedel. Me puudusõlgudest kaks sõna aasta hiljem, mis on ilmselge viide kärsitusele, millega teadusmaailm ootab mõningastki selgus. Et teadus rahastamine ja motoriseerimine on teema natukene sama keeruline nagu haldusreformgi, et sellest võib rääkida jäämagi või rääkima jäädagi, siis keskendame täna oma jõudutemiselt sellele, et kuidas seda mootorit siis elus hoida, ehk siis kuidas selle rahastamisega edasi minna. Et tead tulite, mida olete siis meie teenistuses ja meie oleme teenistuses, kõigepealt alustame selle jutuga sealt maalt, et anname sõna Riigikogule, oleme ju nende pinnale ja seega pole inne kultuurikomisjon ja laine on teada, kus on selle esimese teada. Väga austatud akadeemiline pere, head kolleegid, daamid ja härrad, tere tulemast Riigikogu konverentsisaali. Teaduse ja teaduse arengu ja kõrghariduse teemad on viimase paari nädala jooksul olnud eriti liigupunktis, aga kindlasti see katelaka skeema mõned mõni aeg varem. Ma vaatan, et isegi tänases kavas on kirjas analüüs Opti raporti 12. peatükist professor Usta Sisseröö selle jutu peale. Aga tegelikult on ju kohetlik nimetus teadusarendus nõukogu raport ja kuidagi on hakanud levima see suupärasemalt see Opti raporti teema. Sellest saavad nagu kõik aru, seda tahavad kõik arutada, analüüsida, midagi arvata selle kohta, kritiseerida või positiivselt välja tulla. Ma arvan, et kultuurikomisjoni esimehena olen ma tõepoolest õnnelik, et see raport ilmus. Mitte sellepärast ma kõigega nõud oleksin, mis seal kirjas on või oleksin rahulnud ja meetodide ja kuidas järjestusteni on jõutud. Küll aga see tõttu, et raport ise on ärritanud viiskonna natukene laiemalt, mitte ainult inimesi, kus on vahel seotud teaduse ja kõrgkomisjoni ja teemadega või selle valdkonna. Kindlasti on oluline, et nii mõnigi vaadates kas on mõnda lõikudest raportist, võib-olla otsin mõne mõiste üles, mis ja milles seal kirjutatakse või tahab paremini aru saada mõnest lõigust või tahab seltskonna seda teemat arutades jätta akadeemilisema ja kõike teadema mulje. Ka see pole vaba, et inimesed arenud. Tõepoolest, kas mõtleme veel või teeme ära? Teaduse valdkonnas on mõtlemine muidugi väga positiivne asi. Aasta sammu mõeldakse, uuritakse, tehakse katseid, sa teed 10,000 katset ja 10,000 esimesel korral see õnnestub või tuleb mingisugune tulemus. Need inimesed, kes teaduse valdkonnas töötavad, saavad aru, et asjad tegelikult kiiresti ei käi. Ja mõnikord, kui sa oled juba mõelnud piisavalt ja ära teinud, siis tegelikult selgub, et ei olegi tehtud. Mis minu meelest on hästi oluline, et me saaksime aru, et ehkki meil on üks ministeerium, mis räägib haridusest ja teadusest, siis mitte kõik see, mis kõrgharidusse puutub, ei saa automaatselt ülekanda teaduse valdkonda ja vastupidi. Need protsessid on ka väga erinevad. Minu meelest see tõttu on erakordselt oluline korral selliseid konverentse, seminaari, teabepäevi. Ja mida rohkem inimesed võtavad rääkida teadusest ja kõrgharidusest, siis ta paremid meile kõigile, mitte ainult selles mõttes, et kas ta sai kõrgkooli sisse ja ennastamast ära sai, kas ta valitud erialal siiski läheb ka tööle või läheb lihtsalt kusagile sekretäriks. Nii et ütleme, et siin on väga palju sellised küsimusi ühelikult võib-olla akadeemisele seltskonnale on võivad tunnud triviaalsed, aga igapäeva elus kindlasti olulised küsimused, sest lõppkohtes ta on ka väga palju rahale. Raha pole kunagi liiga palju ja need otsused on kui täpselt see raha liigub kas betooni või inimesse, on ka valitute küsimus. Kultuurikomisjoni esimehena on väga suur au ja väga arendav olnud kohtumised eelmisel nädalal avalik-õiguslike ülikoolide rektorite ja Teaduste Akadeemia presidendiga nõupidamisel, kus viibis ka Haridus- ja Teadusministeeriumi kõrgharidustema asekantsler. Ja meile olid siis teadusasutused
ikka teemaks seesama Linnarohi raport ja mis selle tulevikus. Need on olnud kõvasti silmi avasavad paljudele poliitikutele ja ma usun, et see ongi üks kõige suuremaid kasutegureid, et me teeme asju endale palju põhjalikumalt selliseks, kui see oleks muidu olnud. Jut läheb pikaks, 2x45 minutit pole küll antud. Soovin tänaseks väga tegusat arutelu debatti esinejatele. Värskeid teismõtseid kahtavaadat esinejate nimekirja ja et sealt tuleb tärmeid päris kõvasti. Nii et teadlastele soovin annatlikust ja järjestelust oma enda saavutuste saavutamiseks ja kõrgkoolide eest edaajatele. Selles keerulises maailmas hakkama saamist ja selles mõttes, et ikkagi ühiskond seda austus jätkuvalt jagas. Teadlased on siin juba andnud võista, et natukene võib-olla valesse kohta läinud see raskus kese, kui me räägime Oki raportist. Me võtame seda tänase teema ka siia, siis ei saa jätta küsimata, kuidas teile tundub, mis oli tähtsaim järeldus puhutud teadust, mootoriks olemise tänastamist Oki raportist. No see on väga ambitsioonikas küsimus, ma selle siin praegust ära ütleks, siis... Meil on midagi läinud. Mina arvan niimoodi, et kõige olulisem on see, et see raport ise on tekitanud diskussiooni. Ja ma arvan, et järeldus sellest, et me peame ilmtingimata need Oki raportis üles kirjutatud mis iganes otsused või teemad, et need on aktsioon, see kindlasti ei oska tõele. Ja jumal tänatud saavad sellest suurem nagu inimesi ka. Nii et ma arvan, et Oki raport on üli oluline olnud nagu kas öeldakse, et ta on motivaator või nagu see mis vajutab vallandub protsess ja see protsess on parim osa sellest ka. Jätkene küll. Ma oleksin väga äras, ma peaksin rekonstrueerima selle sama lause. Ma arvan tead, et Marit Lauri tuleb siia ja saad neid küsimus muudkumatud. Jah, diskussioon on kattumata avaldunud, ehkki piisab kapu töisest tööpäevast ja kogu tähelepanu läinud. Aga enne päev siiski, kui väite päeva, siis kui me saame sellele tagasi kirjata küll ja küll, või siiski õhtu kella 8-9 vahel teadusteema kenasti ka televiisorisse ja avalikuse. Andres Koppelin seisab ees just päris keeruline ülesanne 3-4 minutiga öelda, mis me siis täna siin oleme, mida me õigupoolest ootame, aga targa inimesena suudab ka selle kakkanud. Palun! Aitäh! Austatud Riigikogu liikmed, ma küsin, kas sinna taha on kuulda, on kuulda. Head külalised, me oleme täna siin selleks, et teadvustada mõningaid asju ja leida mõningaid lahendusi. Teadvustada seda, ma arvan, et siin olijatele ei ole vaja seda meelde tuletada, et maailmas käib praegu korraga palju sõdu. Käib sõda Donbassis, Afganistanis, Süürias. Need sõjad on, nende detailid on õõvastavad, nende tagajärjed on ettearvamatud. Aga käib ka selline sõda, mis on alanud pisut varem. Käib sõda talentide pärast. See on globaalne sõda, see on nähtamatu. Selle detailid võivad olla subjektidele mõnikord isegi meeldivad, aga selle tulemused on ettearvatavad. Selle sõja kaotajad, võitjad, saavutavad selle olukorra, et nad muutuvad konkurentsivõimeliseks ülemaailmses võistluses. Nende elanikkonna elatustase ei lange või mõnendel juhtudel paraneb, kaotajatel aga on ju vastupidi. Kuidas me selleks sõjaks oleme ettevalmistatud? Kolleeg Indrek Reimand on näidanud mitmeid kordi ühte slaide, mis pärinevad konkurentsivõime analüüsist, maailma tasemel analüüsist, kus meie konkurentsiteguritest kõige kehvemal kohal on võime talente meelitada ja talente hoida. Me oleme seal sajapiiris. Teistes konkurentsitegurites me oleme ikka esimese poole seas või paarikümmendatel kohtadel. Nii et sõda käib ja see on üks põhjus, miks me peaksime mõtlema pikemalt ja laiemalt, kuidas me hakkama saame, et pikas vinnas Eesti ühiskond
oleks konkurentsivõimeline. Me ei räägi mitte ainult teadusest, me räägime kogu Eesti rahvast ja ühiskonnast. Aga see oli nagu pikk sissejuhatus. Lühike sissejuhatus on selline, et täna me tähistame aasta möödumist sellest protsessist, kus Eesti Teadusagentuur, Hindamisnõukogu, Rektorite Nõukogu ja Teaduste Akadeemia tegid avalikusele avalduse ja saatsid oma kirjaga Riigikogule ja Vabariigi valitsusele, et teadusest tuleb midagi ette võtta. Need olid päris konkreetsed soovitused. Peaaegu aasta tagasi toimus siin samas ruumis TIPSi programmi juhtimisel väga põhjalik arutelu. Selle arutelule anti kaasa juhend TIPSi taskuraamat. Ma loodan, et rektoritel, dekaanidel on see taskuraamat kabineti seinakülge knopkaga pandud. Ettevõtjatel on ta ka juhatuse koosoleku lauanurgal, sest seal olid päris selged juhendid kirjas, mida me võiksime teha. Nii, nüüd on aasta möödas. Teadlastel, reateadlastel ja ka ühiskonnas on selgusetu, mis siis aastaga on juhtunud. Just kui on vaikus toimunud. Ametnikud teavad, et vilgas töö käib. Aga väljastpoolt vaadates on suhteline vaikus. Kas see vaikus on sügavmõtteline või see, mis tähendab, et mõtted auduvad sügaval ja kohe me hakkame tegutsema, või on see vastupidi, et mõtted ei olegi tekkinud. Et ma arvan, et mõistlik oleks korraldada inventuur ja sellisele järeldusele me tulime ka teiste korraldajatega, et teeme ühe siukese, nagu eesti keeles nimetatakse, brush-upi, vaatame aasta jooksul, mis on toimunud, kas meil on mõtteid juurde tulnud või on neid vähemaks jäänud. Ja see ongi tänase päeva ülesanne. Head mõtlemist teile, aitäh! Kui sai tehtud ettepanek erakondadele, et nad tuleksid siia, siis reaktsioon oli ju suhteliselt kiire, kõigil oli just midagi öelda. Lubasid, et tulevad kohale. See kronoloogia tegelikult on ju veel pikem. See oli siis aasta tagasi, see oli vist 19. september, kui tuli Postimees ka kõigi nimetamiseks see sama programm ja siis oli vist TIPS ja novembrikuu. Seejärel saabus ikkagi mingisugune väikene selgus, kui aasta alguses HTM sai valmis ka töörühmaga ja töö omakorda ettepanekutega. Ja siis tuli see, mis alati tuleb, eks siis esimene märtsi valimised. Pärast seda ei olegi midagi kuulda olnud. Jah, nii see on. Kuigi ametlikud töötavad välja programme ja meil on päris häid plaane selleks, kuidas me tuleviku tõukefondide asju hakkame tegema. Ja seal on ka nii sellest päevakavalisest teemast asja päris palju räägitud, kuidas ettevõtluse ja teaduse koostööd nii-öelda tugevdada, aga see on niisugune administratiivne jutt ja see, ma arvan, et see nii-öelda avasõnas öeldud, et me peaksime mõtlema veel, sest mitte OKI raport, vaid Tanni poolt tehtud analüüs. Selle üks väärtuslikumad osi on minu meelest tõdemus, et Eesti on väike riik ja tal on võimalus olla kiire ja käbe. Et kasutame siis seda võimalust olla kiire ja käbe. No hea küll, ärme siis kuluta praegu aega.